Naimbag nga rabiyom amin kakabsat. Iti daytoy nga panagrugi tayo. May salaing titurong ko makakabsat dagiti puso ken ure pay ti isip tayo. Isu dayjay panagdayaw, panagyaman ken ni Apo Dios. Tagtultuloy kakabsat nga ited tayo ken ni Apo Dios. Dagiti amin a panagdayaw tayo. Gapu kakabsat ti ad-adalen tayo, kadaytoy nga lesson, daytoy nga quarter, may panggap iti ayat ken ti kinahustisya na, naidanon kada tayo kakabsat, babaen kadigitoy nga lessons, nga isu kakabsat, iti mangited kada tayo, dayjay pamaneknek, nga ni Apo Dios ket isu iti ayat, ken iti ayat na napnuan iti hustisya. Isung itid mi kakabsat dayjay panagyaman. Agyaman kami agsipud ta adu kada kayo kakabsat dayjay ag-request iti dayjay outline. Akas dayjay inaibagak nga no kasapulan nyo ti outline apan kayo iti chat group tayo kakabsat. Iti Sabbath School lesson. Ket inbagak met nga no saan nyo nga mastrek dayjay nga chat group, you can ask me personally through the messenger ket isu itited ko kada kayo. Aday ti may isang kakabsat nga ibagana, Pastor, taga-Apusing church sak kuna na ijay Apusing kakabsat ket ijay Cagayan. Ket da kami dito church, sumursurot kami kadwada kang agad-adal. Kasapulan mi kaps, pastor, ti outline. So personally, I gave the outline ken kuana. Kasjay ti ararami din tayo nga simple nga ministry tayo kakabsat. Ket ni Apo Dios iti pagyamanan tayo, kadayta nga tarigagay yumek, nga makipaset, iti panangibingay, iti lesson tayo as personal yo, ken oray tupayen iti Sabbath School class. Ket iti panagpatuloy tayo kakabsat. Kayat mi nga agtultuloy, nga may iti bendisyon ni Apo Dios maited kada tayo. Babaen, iti pananglukat tayo, iti panagkararag. Agkararag tayo kakabsat. Managayat ken man nakabalin nga Diyos. Umay kaming agyaman ama, tainted mo manen kada kami daytoy nga gundaway. Tapno agmaymaysa kami nga adalen iti napateg nga saom. Agyaman kami ama. Gapu ta dayta nga ayat mo ken dayta kinahustisyam. Inayaban na kami iti nakaskas daaw alawag iti ayat mo. Inyaon na kami o Diyos. Manipod iti nasipnget nga naglabsan mi nga isu iti basol. Kititatan, adda kami no Diyos nga laklak amen dayta nga ayat mo iti panagbiag mi. Dawaten mi nga iti Santong Espiritum ti mangidalan kada kami o Diyos, kada ito'y nga panagadal mi. Bendisyonam dagiti amin a kakabsat, nga kadwaming agadal itata. Agyaman kami o Diyos, itinaga na po may Jesus. Amen. Ada tayon kakabsat, iti lesson number 11. Iti title na, Anya aya timabalin a naaramidak pay kuma. What could I have done? Iti istoryaan kakabsat, iti lesson tayo, dayjay ayat ni Apo Dios. Dayjay kinahustisya ni Apo Dios. Kadayjay nga ayat ni Apo Dios, intednan iti amin amabalin na nga aramiden ken ited. Isu nga saludsuden na. Actually, daytoy ket saludsud mismo ni Apo Dios kakabsat. What more could I have done?
iti lesson tayo, ket datayon kakabsat, iti mga ramid, dahil pagrebengan tayo, akasungbat, dahil ayat ni Apo Diyos, dahil kinahustisya ni Apo Diyos kada tayo. Dahil yung kakabsat, ket it is more an application. Tekang ganahin tayo ket dahil application niya. Dahito yan, i-apply tayo kakabsat, dahil nga ayat ni Apo Diyos, dahil a kinaustisya ni Apo Diyos, nga isu iti inted na, isu ti inaramid na, nga agpaay kada tayo. Isong adalin tayo kakabsat. Since this is an application, it is centered to our reaction kada nga ayat, dahil nga kinaustisya ni Apo Diyos. Adda kakabsat iti talo nga reactions tayo. Dahil kat application. Okay? Anya dahil umuna nga reaction tayo. We must need to acknowledge God's justice. Dahil ti reaction tayo. Masapul nga bigbigan tayo dahil kinahustisya ni Apo Diyos. Iti ko na nakakabsat ni Pablo, iti Roma 3, versikulo 25, ken 26, na isurat, ket basaan tayo, isu nga impaay ti Diyos adaton iti panakikapya, gapu iti pamati ti darana, tapno maiparangarang ti kinalintag na, tagapu iti kinaanos iti Diyos, pinalabas na dagiti basbasol nga inaramid idi. Tapno ti kinalintag na maiparangarang iti agdama at tiyempo, tapno maipakita ang nalintag, ken mangpalintag ti adda iti pamati na. What do we have to acknowledge? The justice of God. Apay, no alain tayo kakabsat iti kapitulo 3, iti Roma, the argument of Paul was, amin ket nagbasol, Roma 3.23. Ket numapan tayo iti Roma 6.23, iti supapak iti basol, isu ni patay. Amin ket matay, gapu ta amin ket nagbasol. Tapno aramidin kakabsat ni Apo Diyos dahil kinahustisya na. The demand of the law is, iti nagbasol ket matay. Ulit kakabsat, iti dawdawaten iti linteg, ti nagbasol ket matay. Tapno sabten ni Apo Diyos daytoy adawdawaten iti lintag. Masapul nga adda iti matay. Ket inted na kakabsat iti bugbugtong nga anak na. Nga isuna dayjay agbalin asuno iti maysa a managbasol akas kanyak akas ken ka. Tapnum masungbatan kakabsat dayjay dawat iti lintag. Mismo nga iti Diyos nangaramid iti maysa nga pamayan. Inted na kakabsat ni Apo Jesus. Kuna nakabsat, for God Him as a sacrifice of atonement. Dayjay dara ni Apo Jesus ang naiparukpok. Isu kakabsat iti nang may samanen, atonement, adadtoy iti Diyos, nalintag a Diyos, adadtoy iti managbasol, nga naiadayo manipod taytoy analintag a Diyos, gapu iti basol na. Atonement kuna at one meant, agmay sadamanen. Kasanungang pinagmaymaysa,
Kasano nga pinasubli ni Apo Diyos dahil na isina nga iayaten na a pinaraswa na at tao akas kanyak ken kasken ka ang nagbasol. Gapu kadayjay dara iti anak na. Sana inbaga ni Pablo kabsat, he did it to demonstrate justice. Inpakita na dayjay kinustisya na. Saan ko na nga madadael itilintag? Tadaw-dawaten tilintag nga adda iti matay. Isu nga inted na kakabsat. Dayjay nga anak na. Sa inayon ni Pablo, kuna na ket mangpalintag iti adda iti pamati na ken Jesus. Intunno siya kenti amin ang managbasol. Patsyenda, awaten da, dayjay nga sakripisyo ni Apo Jesus akas substitute. Suno, iti basol ko, iti basol mo, iti basol amin ang managbasol. Ni Apo Diyos, palintegen na, dayjay ang nagbasol, gapu iti kinalinteg, dayjay anak na, nga nagbalin asuno, dayjay ang managbaso. This is the beauty of God's justice. Ket iti aramidin tayo, akas application dayto a lesson tayo, we have to acknowledge it. Awaten tayo, bigbigan tayo, nga ni Apo Diyos ket isu ti Diyos iti hustisya. Nga madda kakabsat, iti maysa asalutsot. Daytoy pagdidibat yan, digaminin itatan. Nga ibagada nga we are saved by faith, gapu iti pamati, gapu iti parabor. Awanen kakabsat, day lintag, takunada, day talintag, isu iti mang papatay. Because the law demands death, awanen na naisalakan tayo langinin, babaen iti parabor, awaten tayo langinin, awanen day jalintag. Day takaditi isuro ti Biblia kakabsat. Idi tiyempo matlaeng ni Pablo, sinaludsod na. Iti Roma 6:31 kunana, pukawen tayo nga rod aya, dilintag, gaputi pamati. Do we then nullify the law because of faith? Dayjay ti bagbaga tayo. Dayjay ti isakas kasabada. Dayjay ti day saludsod ni Pablo. Gaputan na isalakan tayo babaen ken Jesus. Ket awaten tayo babaen iti pamati. Waswasen tayon, ikaten tayon iti lintag. Denggen yu ti sumbat ni Apo Diyos kakabsat. Babaen ken ni Pablo. Kunana, ni kaanuman, no diket pagtanig tagayunayunan tayo itilintag. Not at all. Rather, we uphold the law. Iti may sa kakabsat nga bigbigan na iti kinahustisya ni Apo Diyos. Bigbigan na mat nga addaday lintag nga nasalungasing gaputi basol. Bigbigan naman nga ni Apo Diyos gaputi kinahustisya na, binayadan na, dayjay nga basol tayo. Bigbigan tayo mat, nga dayjay nga lintag, isuket mataginayon. Umuna, nga reaksyon tayo, dayjay ayat, dayjay kinahustisya ni Apo Diyos. We must acknowledge God's justice. Mikaduang nga reaksyon. We must acknowledge God's loving intentions. Masapol nga bigbigan tayo. Dagiti ayat ni Apo Diyos kada tayo. Tapno kakabsat ipalawag ni Apo Diyos iti ayat na,
kadayjay nga intensyon na, inusar ni Apo Diyos, iti maysa nga parabol iti daan na tulag, nga insurat ni Isaiah, iti kapitulo 5, iti libro na, Isaiah chapter 5. Ni Apo Diyos, nagparang kakabsat, nga isuna dayjay hardinero. Iti Israel, isuna dayjay nga minulaan na iti ubas. Dinggin nyo kakabsat, itinbaga na ni Apo Diyos. Kunana, kanta akman, ti ay ayatek. Iti maysa nga kantang maipanggap kunana iti kaubasan. My loved one had a vineyard in a fertile hill. Sanin baga, kinali na, ket inikat na dagiti amin abat bato. Sana minulaan dagay kapintasan nga variety iti ubas. Nang patakder kunana iti pagbantayan a watchtower. Sa nangaramid iti pagpespesan iti ubas. Naguray. Ket naguray. Ket kunana ni Apo Diyos, then he looked for a good grapes, but it yielded only bad grapes. Kita antay kakabsat. Anya tinaramid ni Apo Diyos. Umuna, he selected the best environment. No agmula ka, you want the best environment. Iti pinili ni Apo Diyos a fertile hillside. Iti ubas kakabsat, handa nga kayat nga mataginayon, danom, it will remain there. Numasibugan, masapul nga the drainage is at its best. Isu nga pinili ni Apo Diyos, iti maysa nga ayan iti turod. Mikadwa, he removed every barrier. Anya narabin na, kinali na, inikat na, dagiti batong. Malagip ko kabsat, iti maysa nga lugar, ijay Santa Cruz, Ilocos Sur. Isu iti baryo, iti Pantar. Iti Pantar, dati church tayo di jay, it is near jay Karayan kakabsat. Noon pa nga pinilik dito nga illustration, agsipod ta, dagiti kaaduan nga aday di Pantar, they are migrates coming di Santa Catalina, Ilocos Sur, my hometown. Dagito'y taga Santa Catalina kakabsat, agsipod ta, kasapulan da iti dakil ken alado nga daga, they move southward. Ingana nga nakadanon da iti ili iti Santa Cruz. Sigun ni iti istoryada, napandakano ni Mayor kit nagpakada da. Kikuna na kano da Mayor, idi agrugida kabsat iti Pantar. Ing kayo ijay nga lugar. Idi nakita da lugar nga nangitidan iti Mayor. They were surprised. Nag-fertile nakatabtaba kabsat. Dayjay daga. Ngem nagpuskol dagiti kay kayo agsipud tawan iti nanggargaraw at dagamin ijay igid iti Karayan. Nagdadakkel kano dagiti bato kakabsat. Ngem digitoy nga migrates, they saw the future. They stayed there. Rinugyan da kakabsat nga dinalusan. Pinukanda, pinungdulanda, they remove all the roots. They remove all the rocks. Akas di inaramid ni
Apo Diyos kadaytoy nga pangarig na iti Isaiah chapter 5. After some time, nagrugidan nga nagmula. Apang kakakabsat, iji Pantar, Santa Cruz, Ilocos Sur, Itata. It is the vegetable basket, iji ili ti Santa Cruz. Apay, dagidjay nga imununa, nga migrants ijay. Inaramid na, akas di inaramid ni Apo Diyos, He dug it up, cleared it of stones. Ituloy tayo dyan naramid na Apo Diyos, kapsa. Idin nga nadalusan na, nagmula, anya itiin mula na. He planted the choices, kapipintasan a variety iti ubas. Laglagi po nagmula ka, you must match dahil daga kanya imulam. In His own infinite mind, the all-knowing God, inmula na the choices of the vine. Saan pa'y kakabsat nga dimakkel da jay nga vineyard na, ni Apo Diyos protected His loved one. Anya inaramid na, He built a watchtower. Saan lang inikan nakabsat iti wall? At dapay iti watchtower. Amo iti watchtower. Ijay adda iti agbambantay. No alahin nyo kakabsat digiti history iti Israel. These are records nga adda iti watchtower. I'll give you an example. Malagip yung kakabsat ni istorya na ni Eliseo. The prophet Elisha. Adda iti kabusor da. Pagamulangan da ari ket convened a meeting. Kuna na nga. Adan sa titrator kada kayo. Apay apo, when atag plano tayo pelaeng amon iti Israel, iti pagtutungtungan tayo. Kuna na ti may isang general, o apo ari, adagamin iti propeta iti Diyos, nga pangibagbagaan ni Apo Diyos ti anyaman nga mapapasama. Sino? Ni Eliseo. Ayan na, imbagada diya lugar. So the king made a plan. Napanda kakabsat iti rabii, and then they surrounded the village nga ayan ni Eliseo. Nagriing ni Gehazi, dahil katulong ni Eliseo, kit napan kabsat kit nagwatwat, gaputa dahil nga oras kit parbangon pa lang, dahil lawag iti init iti daya. Sinilnagan na dagiti chariots, dagiti armors, dagiti soldado, nga nang lawlaw dayjay nga ayanda ken ni Eliseo. Nagtaray ni Gehazi. Kakuna na apo-apo, mataytan. Apay, we are surrounded by the enemy. And then the prophet prayed, Apo lukatam kaditi mata, dito adipin ko. Inaramid ni Apo Diyos. Anya tinakita inpakita ni Apo Diyos ken ni Gehazi. In between, dayjay nga soldado ti ari ken ni Eliseo ken ni Gehazi are the numberless angels of God. Laglagipam, Psalm 34:7. The angel of the Lord encampeth round about them that fear Him and delivereth them. A watchtower. Ngam ni Apo Diyos expected much. Tinaramid na, He built a wine press. Buy-buyan na palang di minula na. It's a vice press. Ngami din, nga nagbungan dahil di kaubasa na napanagpuros. Rinamanan na. Anya raman na. Napait.
He expected the best because he had done the best. But the result was, isu kakabsat nga dayjay title iti lesson tayo, isu ti masarakan ditoy a parable. Ti saludsod ni Apo Diyos kakabsat, kadigidjay nga Israelitas kunana, now you dwellers in Jerusalem, men of Judah, judge me in my vineyard. What more could I have done? Nya ti kunana ti lesson tayo. Anya aya ti mabalin na aramidak pay kuma. Dayjay ti saludsod na. Kakabsat ko, denggan nyo daytoy akapadasan. Iti kunana ni Apo Diyos, ti reaksyon na ket nagrigat. When God has done all for me and for you, ngem dayjay nga ayat na, dayjay aparabor na, saan nga mangited iti bunga, iti panagbiag tayo to reflect the character of God. Daytoy kakabsat, iti aramiden ni Apo Diyos. Kunana ni Apo Diyos, I will take away its hedges and let it be destroyed. I will break down its wall, it will be trampled. I will make it a wasteland, neither prone or cultivated. And barriers and thorns will grow there. And I will command the clouds not to rain on it. Amo yung application na Jekapsat. Idi nga ibaga ni Apo Diyos. And I will command. Ibagak to kaday dya ulap nga saan nantun nga itkan itituto. Kabsat ko, this is a representation of the blasphemy against the Holy Spirit. When God has already poured into amin ni Apo Diyos, iti ayat, parabol, kinaustisya na, kanyak ken kanyang. Ngem saan taytung agbunga akas dayjay nga ekspektaren ni Apo Diyos. Kunanan ton man darekton, ibagakton kaday ulap nga nga tutuan. And when the Holy Spirit nga isu iti representation ti Biblia kapsat, no wala nyo ti tudo, the later, the former rain is the Holy Spirit. Ket no awanan da di tudo, awanan di Holy Spirit, anya pa'y ti maramidan tayo. We need to proclaim, dayjay kakabsat, we need to acknowledge, dayjay ayat ni Apo Diyos. Inaramid ngan amin. Ti kararag tayo kuma. Apo, tulungan na. Tulungan na. Tapno dayjay bunga nga ikikspektarem iti panagbiag ko. Isu iti makitam kanya. Mikatlo nga reaksyon tayo kapsat. We need to proclaim God's justice. Masapul nga iti aminin ko mga aramidin tayo, dayjay panangibaga. No sika iti pastor, dayjay panangikas kasaba. No sika dayjay nga mistro, dayjay apanangisuro. No datayo iti lay member iti church, dayjay panangibaga tayo. Nga ni Apo Diyos isuti ayat, isuti kinaustisya. Kunana kabsat iti Apokalipsis 15, versikulo 3 ken 4 na isurat, pasaan tayo. Ket kan kantaan da daydi kanta ni Moises, nga adipen iti Diyos, ken kanta ti Kordero, akun kunada, dadakkel ken nakaskas daw, di kita aramid mo, o Apo Diyos.
Aman nakabalin amin, nalinteg ken napudno, digiti daldalan mo. Sika, ari dagiti panawen, sa sino ti di agbutengken ka. O apo ken saan to amang idaydayaw itinagan mo, tasiksi kalaeng ti santo. Ta iso amin dagiti pagpagarian, umay danto ket agdaydayaw danto iti sangwanam. Ta dagiti araramid mo, nalinteg a maiparangarang da. This is the picture, this is the vision. Kadigijay nga maisalakan, kantain danto, they will sing the song of Moses and the Lamb. Umsakbay tayo kakabsat nga makadanon iji langit. Anyan nga nagsayaat, no ditoy itatta, agdama apa nagbiag tayo, agdama nga ayan mo. Isung adada kan tatay ko, brighten the corner where you are. Sa dinuman nga ayan mo, kapsat ko. Your workplace, anyaman, uno sa dinuman pagtrabahuan, be the light. Kunana ni Apo Jesus, you are the light of the world. Gaputa si kakan siyak iti silaw, iti lubong. Iti mikatlo nga reaction tayo. Masapul nga ibaga tayo. We have to proclaim. Dayjay nga kinamanagayat ni Apo Diyos. Apay nga aramidin tayo itata. Taisunto ti aramidin tayo. Iti langit apagawidan tayo. I remember, gapu kasto iti sitwasyon kabsa, I remember my mother-in-law. Tinagan na ket Caridad Milia Ines. She retired earlier, iti public school teacher ta. Innala, dagiti agasawa ni Ray, ken ni Lolit, at dada kakabsat iti Limor, California. Lumapang kami jay US, Ray and Lolit are our loving sponsors agyang kami di balayda. They tour arasara. Kinaduan mi da kami kini Mrs. Rafananti ng kadwa nga napan iti Manila. Pimasa kakabsat iti interview iti US Embassy. She was given a US visa. Immigrant. Tinala nga rod Ray ken ni Lolit iti America to be with them. And she stayed there for, I guess, more than 20 years. Nga madda ti requirement kakabsat. Ti requirement, sakbay nga makpan iti US, adda ti papanan nga interview. Inted da jay address, awan pa'y mula Google Map idi, so idi naitid da jay address, amok da jay south, kunana, superhighway. So, nagsagana kami, kadayal daw nga papanna. Kada kadwaan mi manan. Tiragsa na ni Mamang, nagdengdeng kakabsat, iti dahi paborito na nga pinakbat. Sinagpawan na iti tinuno nga lames. So we were there. Kadanon kami, nasapa. Intulod mi, jay, ayan iti orientation na. We waited. Idi sakbay ti pangal daw, bumaba. Apo unay tiragsa na. Remember, she was a public school teacher. Idi subunga din, na, ag-English mo tayo. Mang, kuna apay, gayam tinangibaga ka dyan ng orient kanya da, you're going to the United States of America. There, you will be speaking English. San pa'y nga nakadanon di Amerika ni Mamang, aging Inglesan. Another one was, idi agrubo kami, mangantay pa'y mang, kung nagtadabalon tayo, haan, kuna, no, English, just drive, kuna na. Di, drive back. Oh, we'll go there, we'll eat there, kuna na. Taging Inglesan ka, taging English ka no di Amerika. Kaya, idi kita,
at that design ng kasjay. Makdo. Apay nga mapan ije makdo dabalon mi nga pinakbait. Kunaman na hindi dyan ng Orient kanya na, remember, you are going to America, the food there is burger. Anya iti kayat ko nga iturong kada itong example, kakabsat. Ni mamang hanpay nakadanon ije limor, she was already trying to live. No anya iti panagbiag, ije papanan na. She was speaking English. She would like to eat the burger. Datayumet kakabsat. Sikakin siya. Kundi kiti am aminin akayat tayo nga iraman. We are citizens of the kingdom of God. Saan tayo pa'y anakadanon? Intuno at datay di jay, makipagkantatay to, kada di kanta ni Moises kanti Cordero. We will join the mass choir singing the song of Moses and the Lamb. But while we are still pilgrims here on earth, we need to proclaim the love and the justice of God. Anya iti inadal tayo kakabsat. Umuna, we need to acknowledge God's love and justice. Daya ti reaksyon ko kadaya ayat kini kinahustisya na Apo Diyos. Masapol nga bigbigat. Laglagi pan tayo. Inaramiden ni Apo Diyos digti mabalin na nga aramiden nga ipakita ti panagayat na kadatayo. Ikararagtay kuma. Nga saan akas dahi pangarig of the vineyard. No dikit di, dahi nasayaat nga ay bunga iti ag parang kadatayo. Dahi kinahustisya na, laglagi pan tayo. Nga inted na ni Apo Jesus, tinungpal na dagiti bilbilin. Nagbalin nga suno iti tunggal may sa kadatayo. Dayjay biyag na, isutiin bayad na, tapno sika kensyak may salakan. Mikadua, we need to proclaim. Masapul nga ibaga tayo. Masapul nga isu kang kanayon tayo kuma nga kayat nga ibaga. Dahil nga ayat. At dahil pa nagkungkuna tayo kapsat. Actions speaks louder than word. Kunanan Ellen White, a Christ-like character is the strongest argument in favor of Christianity. Kasano nga ibagak, kasano nga iproclaim ko, iti ayat ni Apo Diyos. Iti kararag tayo, maadaan tayo kuma, dayjay asibibiyag nga relasyon kini Apo Jesus. Isuna, iti pudno apuon ti ubas, sikaken iti siyak kabsat, dayjay santak, we are the branch. Saan tayo nga makapagbunga? No saan tayong agtalinaed kini Apo Jesus. That is why Jesus is telling us, abide in me, for without me, you can do nothing. Iti panagtalinaed tayo kini Apo Jesus, kakapsat. Babaen iti pamati. Umay, dahi bunga. Ket babaen kadigidjay nga bunga. This is grace. Makita ni Apo, makita dagiti daduma ni Apo Jesus ken ka. Mabalin ko mga dayjay ikanta tayo kapsat. Live out thy life within me. Agbiag ka kadi kanya. O Jesus nga po. Tadayjay laeng iti mabalin tayo nga ramitan. Ni Apo Diyos iti madaydayaw.
Ni Apo Diyos, iti tumulong kada tayo. Ay ayaten na kay na Apo Diyos. Iso nga, agyaman tayo, kakabsat. Agkararag tayo. Naindaklan nga Diyos, agyaman kami. Bigbigan mi o Diyos, ket kayat mi nga ibaga. Dayta nga ayat mo, kinaustisyam kada kami. Tulungan na kami. Ket babaen kadi dayta nga parabor mo o Diyos. Balbaliwam iti panagbiag mi. Inggana nga tikpan nakabalin, ken ti kababalin, iti anak mo o Diyos. Addan nga maiparangarang kadigiti panagbiag mi. Tinagan mo iti may daydayaw, Ama. Tati ayat mo, ket saan minto pulos a matukod ken marukod. Ti kinahustisyam, napaot nga agpaay kada kami. Tulungam o Diyos, dagiti kakabsat, nang nangruna dagiti Sabbath school teachers, nga inton no umay nga Sabado, daytoy nga leksyon nga inadal mi Ama, maiparangarang maisuro da. Tapno digiti kakabsat nga membro iti klase da. Agkakadwa kaminto nga mangbigbig, mangiproklama, dayta ayat kinakinostisya. Agyaman kami, o Diyos, iti panangited mo kini Apo Jesus nga agbalin nga sunumi. Agyaman kami, iti panangidaldalan ti Santong Espiritu kada kami tinaldaw. Agyaman kami launay, Ama, iti ayat mo kada kami. Itinagan ni Apo Jesus, dinawat mi ti kitoy. Amen. Kinamen. Maminsan pa'y kapsat agpakada kami. Ang laglagipin nyo, the outline will be shared. And God bless you, iti panangisurom into numay nga Sabado. Ay ayatan na kayo na Apo Diyos, ay ayatan na kayo man. Imbag nga rabii tayo, am amin kakabsat.